Azul fell-awen, ansuf yes-wen ar la chaîne Sisi. Ass-a wwiɣ-akent-d les tartelettes s les fraises, aql-aɣ di lweqt-nsent. Teḥwiǧemt acu nuqem la pâte brisée, 250 grammes n lfarina, 125 grammes n wudi, tijɣelt, nnefṣ n tejɣelt n lqahwa la vanille, cwiṭaḥ n lemleḥ akked wudi. Ad ten-teggeḍ yakk akka. Teskecmeḍ yakk wudi-nni ɣer daxel. Ternuḍ afareẓ n tmellalt. Heggaɣ-t-id dahi. Voilà. Afareẓ n tmellalt. 250 gram n lfarina. 125 gram n wudi. La vanille akked lemleḥ. Mi txelḍeḍ yakk udi-nni yakk mliḥ akkaki, ad tessemlileḍ cwiṭaḥ n waman. Atan. La pâte brisée-agi, ad tesserseḍ deg frigidaire nnefṣ n ssaɛa. Voilà. Ad teǧǧeḍ deg frigidaire nnefṣ n ssaɛa, tura ad d-uɣaleɣ ɣur-kent. Tura nuqem la crème pâtissière, ad teddmeḍ nnefṣ ritla uyefk, ad ternuḍ nnefṣ n tejɣelt la vanille, snat tjeɣlin maïzena, ternuḍ ṛebɛa tjeɣlin n sskeṛ, yiwet, snat, tlata, ṛebɛa. Ternuḍ ad tesserẓeḍ tamellalt. Aql-i ad tt-nesseww. Nexleḍ kullec. Attan tura la crème-nneɣ tewwa, attan, walimt-tt. Voilà. Ad ssenseɣ, ad tt-neǧǧ ad tismiḍ. Attan tura tewweḍ nnefṣ n ssaɛa f la pâte-agi. Ddmeɣ nnefṣ. Ad tseggmeḍ yakk akka, ad sen-tekkseḍ yakk zzayed akka urkti. Tura lkuca-w ceɛleɣ-tt bac teḥmu. Tura mi tent-wwiɣ yakk, ilaq ad tent-teflumt yakk akka, mulac ad cuffent akka. Mi tent-teflamt yakk, ad tent-rreɣ ɣer lfur ad wwent, ad d-uɣaleɣ ɣur-kent. Voilà. Tura les tartelettes-nneɣ atenti wwant. Ddmeɣ-d ciṭuḥ les fraises, uqmeɣ-asent tlata tzuɣlin n sskeṛ. Tura ad t-miksiɣ, ad t-miksiɣ tura waki. Atan tura miksiɣ-t. Ad d-yeffeɣ un coulis. Un coulis de fraises. Ad smireɣ i la crème-nni. Nessexleḍ akka. Voilà. Voilà. Tura, s wakka ad ččareɣ les tartelettes-nni-inu. Hada. Akka bac ur yettɣimi ara d amellal, tamellalt la crème-nni. Voilà. Voilà, ad tent-ččareɣ irkul, ad sent-rnuɣ sufella. Ad tent-cebbḥeɣ yakk. Atan. Ma teɛǧeb-ikent la vidéo, qmemt j'aime, abonnimt à la chaîne-inu. Ǧǧiɣ-kent di lehna, ar tufat, u ṣaḥa fṭurkum.